Le roman de Tristan et Iseut par Joseph Bédier. Quatrième chant. Le philtre. Quand le temps approcha de remettre Iseut au chevalier de Cornouailles, sa mère cueillit des herbes, des fleurs, des racines, les mêla dans du vin et brassa un breuvage puissant. L'ayant achevé par science et magie, elle le versa dans un coutret et dit secrètement à Brangéan: Fille, tu dois suivre Iseut au pays du roi Marc, et tu l'aimes d'amour fidèle. Prends donc ce coutret de vin et retiens mes paroles. Cache-le de telle sorte que nul œil ne le voie et que nulle lèvre ne s'en approche. Mais quand viendront la nuit nuptiale et l'instant où l'on quitte les époux, tu verseras ce vin herbé dans une coupe où tu la présenteras, pour qu'ils la vident ensemble, au roi Marc et à la reine Iseut. Prends garde, ma fille, que seul y puisse goûter ce breuvage, car telle est sa vertu. Ceux qui en boiront
Ensemble s'aimeront de tout leur sens et de toutes leurs pensées, à toujours, dans la vie et dans la mort. Brangian promit à la reine qu'elle ferait sa volonté. La nef, tranchant les vagues profondes, emportait Iseut. Mais plus elle s'éloignait de la terre d'Irlande, plus tristement la jeune fille se lamentait. Assise sous la tente où elle s'était enfermée avec Brangian, sa servante, elle pleurait au souvenir de son pays. Où ces étrangers l'entraînaient-ils? Vers qui? Vers quelle destinée? Quand Tristan s'approcha d'elle et voulait l'apaiser par de douces paroles, elle s'irritait, le repoussait, et la haine gonflait son cœur. Il était venu, lui, le ravisseur, lui, le meurtrier du mort Holt. Il l'avait arrachée par ses ruses à sa mère et à son pays. Il n'avait pas daigné la garder pour lui-même. Et voici qu'il l'emportait, comme sa proie, sur les flots, vers la terre ennemie. Chétive, disait-elle, maudite soit la mer qui me porte. Mieux aimerais-je mourir sur la terre où je suis né que vivre là-bas. Un jour, les vents tombèrent, et les voiles pendaient dégonflées le long du mât. Tristan fit atterrir dans une île, et, lassés de la mer, les 100 chevaliers de Cornouailles et les mariniers descendirent au rivage. Seul Iseut était demeuré sur la nef, et une petite servante. Tristan vint vers la reine et tâchait de calmer son cœur. Comme le soleil brûlait et qu'il avait soif, ils demandèrent à boire. L'enfant chercha quelques breuvages tant qu'elle découvrit le coutret confié à Brangian par la mère d'Iseut. J'ai trouvé du vin, leur cria-t-elle. Non, ce n'était pas du vin, c'était la passion. C'était l'âpre joie et l'angoisse sans fin et la mort. L'enfant remplit un hanap et le présenta à sa maîtresse. Elle but à longs traits, puis le tendit à Tristan qui le vida. À cet instant, Brangian entra et les vit qui se regardaient en silence, comme égarés et ravis. Elle vit devant eux le vase presque vide et le hanap. Elle prit le vase, courut à la poupe, le lança dans les vagues et gémit. Malheureuse! Maudit soit le jour où je suis né, et maudit le jour où je suis monté sur cette nef. Iseut, ami, et vous, Tristan, c'est votre mort que vous avez bu. De nouveau, la nef cinglait vers Tintagel. Il semblait à Tristan qu'une ronce vivace aux épines aiguës, aux fleurs odorantes, poussait ses racines dans le sang de son cœur et par de forts liens enlaçait au beau corps d'Iseut son corps et toute sa pensée, et tout son désir. Il songeait. André, Dénolan, Guénelon et Gondouane, félons qui m'accusiez de convoiter la terre du roi Marc. Ah, je suis plus vil encore, et ce n'est pas sa terre que je convoite. Bel oncle, qui m'avait aimé orphelin avant même de reconnaître le sang de votre sœur Blanche-Fleur. Vous qui me pleuriez tendrement, tandis que vos bras me portaient jusqu'à la barque sans rame ni voile. Bel oncle, que n'avez-vous, dès le premier jour, chassé l'enfant errant venu pour vous trahir? Ah, qu'ai-je pensé? Iseut est votre femme, et moi votre vassal. Iseut est votre femme, et moi votre fils. Iseut est votre femme et ne peut m'aimer. Mais Iseut l'aimait. Elle voulait le haïr pourtant. Ne l'avait-il pas vilement dédaigné? Elle voulait le haïr et ne pouvait, irritée en son cœur de cette tendresse plus douloureuse que la haine. Brangian les observait avec angoisse, plus cruellement tourmentée encore, car seule elle savait quel mal elle avait causé. 2 jours elle les épia, les vit repousser toute nourriture, tout breuvage et tout réconfort, se chercher comme des aveugles qui marchent à tâtons l'un vers l'autre, malheureux quand ils languissaient séparés, plus malheureux encore quand, réunis, ils tremblaient devant l'horreur du premier aveu. Au troisième jour, comme Tristan venait vers la tente, dressé sur le pont de la nef où Iseut était assise, Iseut le vit s'approcher et lui dit humblement: Entrez, Seigneur. Reine, dit Tristan, pourquoi m'avoir appelé Seigneur? Ne suis-je pas votre homme lige au contraire, et votre vassal, pour vous révérer, vous servir et vous aimer comme ma reine et madame? Iseut répondit: Non, et tu le sais que tu es mon Seigneur et mon maître. Tu le sais, que ta force me domine et que je suis ta serve. Ah, que n'ai-je avivé naguère les plaies du jongleur blessé? Que n'ai-je laissé périr le tueur du monstre dans les herbes du marécage?
Que n'ai-je asséné sur lui quand il gisait dans le bain, le coup de l'épée déjà brandi. Hélas, je ne savais pas alors ce que je sais aujourd'hui. Iseut, que savez-vous donc aujourd'hui? Qu'est-ce donc qui vous tourmente? Ah, tout ce que je sais me tourmente, et tout ce que je vois. Ce ciel me tourmente, et cette mer, et mon corps, et ma vie. Elle posa son bras sur l'épaule de Tristan. Des larmes éteignirent le rayon de ses yeux. Ses lèvres tremblèrent. Il répéta. Ami, qu'est-ce donc qui vous tourmente? Et elle répondit. C'est l'amour de vous. Alors, il posa ses lèvres sur les siennes. Mais, comme pour la première fois tous deux goûtaient une joie d'amour, Brangian qui les épiait poussa un cri, et, les bras tendus, la face trempée de larmes, se jeta à leurs pieds. Malheureux, arrêtez-vous et retournez si vous le pouvez encore. Mais non, la voie est sans retour. Déjà la force de l'amour vous entraîne, et jamais plus vous n'aurez de joie sans douleur. C'est le vin herbé qui vous possède, le breuvage d'amour que votre mère, Iseut, m'a confié. Seul le roi Marc devait le boire avec vous. Mais l'ennemi s'est joué de nous trois, et c'est vous qui avez vidé le hanap. Ami Tristan, Iseut ami, en châtiment de la malgarde que j'ai faite, je vous abandonne mon corps, ma vie. Car, par mon crime, dans la coupe maudite vous avez bu l'amour et la mort. Les amants s'étreignirent. Dans leur beau corps frémissaient le désir et la vie. Tristan dit, vienne donc la mort. Et, quand le soir tomba, sur la nef qui bondissait plus rapide vers la terre du roi Marc, liés à jamais, ils s'abandonnèrent à l'amour. Cinquième chant. Brangian livré au cerf. Le roi Marc accueillit Iseux la blonde au rivage. Tristan la prit par la main et la conduisit devant le roi. Le roi se saisit d'elle en la prenant à son tour par la main. À grand honneur, il l'amena vers le château de Tintagel. Et lorsqu'elle parut dans la salle au milieu des vassaux, sa beauté jeta une telle clarté que les murs s'illuminèrent comme frappés du soleil levant. Alors, le roi Marc loua les hirondelles qui, par belle courtoisie, lui avaient porté le cheveu d'or. Il loua Tristan et les 100 chevaliers qui, sur la nef aventureuse, étaient allés lui quérir la joie de ses yeux et de son cœur. Hélas, la nef vous apporte, à vous aussi, noble roi, l'âpre deuil et les forts tourments. À 18 jours de là, ayant convoqué tous ses barons, il prit à femme Iseux la blonde. Mais lorsque vint la nuit, Brangian, afin de cacher le déshonneur de la reine et pour la sauver de la mort, prit la place d'Iseut dans le lit nuptial. En châtiment de la malgarde qu'elle avait faite sur la mer et pour l'amour de son ami, elle lui sacrifia, la fidèle, la pureté de son corps. L'obscurité de la nuit cacha au roi la ruse et la honte. Les conteurs prétendent ici que Brangian n'avait pas jeté dans la mer le flacon de vin herbé, non tout à fait vidé par les amants, mais qu'au matin, après que sa dame fut entrée à son tour dans le lit du roi Marc, Brangian versa dans une coupe ce qui restait du philtre et la présenta aux époux, que Marc y but largement et qu'Iseut jeta sa part à la dérober. Mais sachez, Seigneur, que ces conteurs ont corrompu l'histoire et l'ont faussée. S'ils ont imaginé ce mensonge, c'est faute de comprendre le merveilleux amour que Marc porta toujours à la reine. Certes, comme vous l'entendrez bientôt, jamais, malgré l'angoisse, le tourment et les terribles représailles, Marc ne put chasser de son cœur Iseut ni Tristan. Mais sachez, Seigneur, qu'il n'avait pas bu le vin herbé. Ni poison ni sortilège. Seule la tendre noblesse de son cœur lui inspira d'aimer. Iseut est reine, et semble vivre en joie. Iseut est reine mais vit en tristesse. Iseut a la tendresse du roi Marc. Les barons l'honorent, et ceux de la gente menue la chérissent. Iseut passe le jour dans ses chambres richement peintes et jonchées de fleurs. Iseut a les nobles joyaux, les draps de pourpre et les tapis venus de Thessalie, les chants des harpeurs, et les courtines où sont ouvrés léopards, alérions, papegots et toutes les bêtes de la mer et des bois. Iseut a ses vives, ses belles amours, et Tristan auprès d'elle, à loisir, et le jour et la nuit, car, ainsi que veut la coutume chez les hauts seigneurs, il couche dans la chambre royale parmi les privés et les fidèles de Marc. Iseut tremble pourtant.
Pourquoi trembler? Ne tient-elle pas ses amours secrètes? Qui soupçonnerait Tristan? Qui donc soupçonnerait un fils? Qui la voit? Qui l'épie? Quel témoin? Oui, un témoin l'épie. Brangian. Brangian la guette. Brangian seul sait sa vie. Brangian la tient en sa merci. Dieu, si, lasse de préparer chaque jour comme une servante le lit où elle a couché la première, elle les dénonçait au roi, si Tristan mourait par sa félonie, ainsi la peur affole la reine. Non, ce n'est pas de Brangian la fidèle, mais c'est de son propre cœur que vient le tourment. Écoutez, Seigneur, la grande traîtrise qu'elle médita. Mais Dieu, comme vous l'entendrez, la prit en pitié. Vous aussi soyez-en compatissant. Ce jour-là, Tristan et le roi chassaient au loin, et Tristan ne connut pas le crime. Iseut fit venir 2 cerfs, leur promit la franchise et 60 besants d'or s'il jurait de faire sa volonté. Les cerfs lui firent serment. Je vous donnerai donc, dit-elle, une jeune fille. Vous l'emmènerez dans la forêt, loin ou près, mais en tel lieu que nul ne découvre jamais l'aventure. Là, vous la tuerez, et vous me rapporterez sa langue. Retenez, pour me les répéter, les paroles qu'elle aura dites. Allez, à votre retour, vous serez des hommes affranchis et riches. Puis elle appela Brangian. Ami, tu vois comme mon corps languit et souffre. N'irais-tu pas chercher, dans la forêt, les plantes qui conviennent à ce mal? 2 cerfs sont là qui te conduiront. Ils savent où croissent les herbes efficaces. Suis-les donc, sœur. Sache-le bien, si je t'envoie à la forêt, c'est qu'il y va de mon repos et de ma vie. Les cerfs l'emmenèrent. Venue au bois, elle voulut s'arrêter, car les plantes salutaires croissaient autour d'elle en suffisance. Mais ils l'entraînèrent plus loin. Viens, jeune fille. Ah, ce n'est pas ici lieu convenable. L'un des cerfs marchait devant elle. Son compagnon la suivait. Bientôt, plus de sentiers frayés, mais des ronces, des épines et des chardons emmêlés. Alors, l'homme qui marchait le premier tira son épée et se retourna. Elle se rejeta vers l'autre cerf pour lui demander aide, mais il tenait aussi l'épée nue à son poing, et dit Jeune fille, il nous faut te tuer. Brangian tomba sur l'herbe, et ses bras tentaient d'écarter la pointe des épées. Elle demandait merci d'une voix si pitoyable et si tendre qu'ils dirent Jeune fille, si la reine Iseut, ta dame et la nôtre, veut que tu meures, sans doute lui as-tu fait quelque grand tort. Elle répondit Je ne sais, ami, je ne me souviens que d'un seul méfait. Quand nous partîmes d'Irlande, nous emportions chacune, comme la plus chère des parures, une chemise blanche comme la neige, une chemise pour notre nuit de noces. Sur la mer, il advint qu'Iseux déchira sa chemise nuptiale, et pour la nuit de ses noces, je lui ai prêté la mienne. Ami, je vous en prie, voilà tout le tort que je lui ai fait. Mais puisqu'elle veut que je meure, dites-lui que je lui mande salut et amour, et que je la remercie de tout ce qu'elle m'a fait de bien et d'honneur en cette vie. Depuis qu'enfant, ravi par des pirates, j'ai été vendu à sa mère et voué à la servir. Que Dieu, dans sa bonté, garde son honneur, son corps et sa vie. Frère, frappez maintenant. Les cerfs eurent pitié. Ils tinrent conseil et, jugeant que peut-être un tel méfait ne valait point la mort, ils la lièrent à un arbre. Puis ils tuèrent un jeune chien. L'un d'eux lui coupa la langue, la serra dans un pan de sa gonelle, et tous 2 reparurent ainsi devant Iseut. A-t-elle parlé demanda-t-elle anxieuse. Oui, reine, elle a parlé. Elle a dit que vous étiez irrité à cause d'un seul tort. Vous aviez déchiré sur la mer une chemise blanche comme neige que vous apportiez d'Irlande. Elle vous a prêté la sienne au soir de vos noces. C'était là, disait-elle, son seul crime. Elle vous a rendu grâce pour tant de bienfaits reçus de vous dès l'enfance. Elle a prié Dieu de protéger votre honneur et votre vie. Elle vous mande salut et amour. Reine, voici sa langue que nous vous apportons. Meurtrier cria Iseut. Rendez-moi Brangian, rendez-moi ma chère servante. Ne saviez-vous pas qu'elle était ma seule amie? Meurtrier, meurtrier, rendez-la-moi. Reine, on dit justement, femme change en peu d'heures. Au même temps, femme rit, pleure, aime et hait. Nous l'avons tué puisque vous l'avez commandé. Comment l'aurais-je commandé? Pour quel méfait?
N'était-ce pas ma chère belle compagne, la douce, la fidèle, la noble? Vous le saviez, meurtrier, je l'avais envoyée chercher des herbes salutaires, et je vous l'ai confiée pour que vous la protégiez sur la route. Mais je dirais, oh oui, je dirais que vous l'avez tuée, et vous serez brûlé sur des charbons. Reine, sachez donc qu'elle vit, et que nous vous la ramènerons saine et sauve. Mais elle ne les croyait pas, et, comme égarée par folie, tour à tour maudissant les meurtriers et se maudissant elle-même, elle retint l'un des cerfs auprès d'elle, tandis que l'autre se hâtait vers l'arbre où Brangian était attaché. Belle, Dieu vous a fait merci, et voici que votre dame vous rappelle. Quand elle parut devant Iseux, Brangian s'agenouilla, lui demandant de lui pardonner ses torts. Mais la reine était aussi tombée à genoux devant elle, et toutes deux, embrassées, se pâmèrent longuement.